Selamat datang di Bandara Bayi Panda. Di sini mudah sekali tersesat. Ayo kita menuju ke meja informasi terlebih dahulu. Makasih. Terima kasih. Para penumpang yang terhormat, pesawat akan segera berangkat. Silahkan menuju gerbang dengan membawa semua barang bawaan. Halo, bisa kakak membantuku untuk check-in? Halo, bolehkah saya melihat kartu identitas Anda? Pastikan untuk memeriksa info perjalanan Anda. Ini kartu identitas dan boarding pass Anda. Pastikan untuk selalu menyimpannya. Terima kasih. Para penumpang yang terhormat, harap diingat untuk selalu menjaga barang bawaan dan laporkan tas-tas yang terlantar kepada petugas yang berwenang. Keselamatan Anda adalah prioritas kami. Sebelum naik pesawat, kita harus melewati keamanan. Kita tidak boleh membawa barang-barang yang berbahaya. Silahkan letakkan barang pribadi Anda ke keranjang. Dilarang membawa barang-barang ini ke dalam pesawat. Silahkan pastikan untuk membuangnya. Koper ini sedikit berantakan. Ayo kita betulkan. Selamat datang di Bandara Bayi Panda. Silahkan menuju gerbang penerbangan Anda sesegera mungkin, dan kami harap Anda semua selamat dan senang selama perjalanan. Sebelum melakukan penerbangan internasional, kita harus menunjukkan paspor di meja bea cukai terlebih dahulu. Halo, bisa lihat paspornya? Silahkan ambil paspor Anda. Terima kasih. Halo, bisa lihat paspornya? Silahkan ambil paspor Anda. Terima kasih. Para penumpang yang terhormat, Anda dipersilahkan naik ke pesawat. Silahkan bawa semua barang bawaan dan boarding pass Anda.
Kami harap Anda semua selamat dan senang selama perjalanan. Selamat datang di penerbangan Baby Bus. Kami harap Anda menikmati penerbangan ini. Silahkan buka penutup jendela. Silahkan letakkan barang bawaan Anda di kompartemen di atas kepala. Untuk menjaga keselamatan Anda, silahkan tegakkan posisi kursi Anda. Pesawat telah mencapai ketinggian jelajah. Kami akan segera memulai memberikan layanan minuman dan makanan gratis. Harap perhatikan karena telah terjadi kehilangan tekanan kabin. Pakailah masker oksigen dengan cepat dan tetaplah duduk. Pesawat telah melalui badai dengan aman dan akan segera tiba di tujuan Anda. Ayo kita naik kendaraan antar jemput ke terminal. Terima kasih. Para penumpang yang terhormat, saat tiba di bandara, silakan langsung menuju tempat pengambilan bagasi. Aku harus mengambil bagasi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.
Bapak dan Ibu sekalian, Anda baru saja tiba di Bandara Bayi Panda. Pastikan untuk membawa semua barang bawaan Anda dan perhatikan semua petunjuk keselamatan. Aku ingin membeli sesuatu. Halo, silakan letakkan barang-barang Anda di atas konter. Halo, totalnya $50. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Penumpang yang tidak dapat menemukan barang-barang mereka bisa datang ke kantor bagian kehilangan barang untuk melakukan klaim. Ayo kita temukan barang yang hilang. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih telah memilih Bandara Bayi Panda selama liburan Anda. Kami harap Anda selamat dalam perjalanan.